Good morning guys, kakauwi ko lang galing sa school ni Dalton. Oh. Mangain tayo ng santol na sobrang laki. Bangkok santol na uli-ulian nagsantol nila Lola sa Lulang Undoy ba. Kay pagbagjo ning gamay man eh, nakaroon dagko na pagbalik. Nagpanit nako. Yeah. Kaya nag-reels man ko ganina. Ay bang, may aslum ba? Okay, may feeling aslum. Tamis pa. May ako. Parang dagko guys oh. Wow. Tamis pa dyan ni Kadjo. Mo ni gitawag og Bangkok na santol. Hmm. Miyak eh. Sa kakasag sa hangin, ang atumbagang mga flower. Ang atumbagang buwak dari guys. Aray ko. Dari guys, ang atumba guys. Ito sa gaghangin. Napa ko i-arrange ito kay natumba po. Ani ba kaning batungan ni maka bunga ba kaning batungan ni amko kita bunga wa man hamati man na mapruning eh. Dapat mo gud i-pruning nang ijang kuan diha aron makabunga. May daghang sili guys oh. Ah. Wa na nga south pud na kay nara man gud sa kaang pero di mo pud jayo garang gamaya. Pwede na gud pud na ikuan panakot. Aha na ning panghubuan guys. Kiri. Panghubuan na ni na kay graduate na ni sila. Dugay ra man ni nang gikuan. Why are you hiding this flower? I'm hiding the flower because it's too hot. Na ato na nang hubuan kay aron paginhawa na sila maadyo. Tong rose guys, aron dali ara mga Bisaya ra ni nga rose. Pero dali ra kaadyo na muwak atong pangkuan kay aron sige pamuwak na muwak. Aron niwanga naman ni. Wa naman dyan ni mati manahe kay nabisi mo kus bumbil. Loy laman pud ni. Tila man ning upawan. Wa ni hamati man oy, sige ra kog kuan og bumbil. Di hajang na. Ibutang sa neto sa salud kay mahajang na pud ni. Kuwang naman ning juta na muwak ra ba. Bago pa ning kuan. Hapit na mo open ni jang flower. Na kuan, tumba. Awa guys. Padung na pud ng flower na. Awa. Mura jag maroon. Nindot to color jang buwak. Padung na pud si jang buwak. Ang gamay pero namuwak na. Ako na dani guys, may nagpadake. Ako na pinagpabuwak. I'm so happy. Ito nang igawas diha arong bloom kasi jag maadyo. Masig napay na muwak dari ang mga buwak. Taman tayo na puti guys, wa na si Jai, undang-undang og pamuwak. Ini kata sa jang buwak, nana po'y musibol nga lain. Ito ning cotton kay patay na. Oh, nindot ra buwak ni dyan orange. Uban ta guys, kaya nakuy kuha na rin nga taong. Wa ra na mahinungin batik nga taong. Gamay ra dyan pero guwang na ni. Sige uwan, grabing dagkaan na sagbot. Wa na ko kaguna. Sige lakaw. Ini ra ba anta daruton guys kay humok na. Sus ang bagaan dari sagbot eh. Guyas ahang kuan na tumba. Baga ang palidya. Hey. Nagwang kang basuwa ka pakurat ka. Madyo pag ukra guys, arapang tambul ka. Namuwak naghang niya dato guys oh. Gitsara man na ho. Kini guys, wa dyan na sa jalo kata. Kaya makaon magud ni. Golden berry man na. Kini mo inunin ning tambuk. Naman na. Sus, marusit kaluoy. So nagi markot dere guys. Signa na ni ugat. Hala ni ugat na. Ni ugat. Nanay ugat guys, asa na ibalhin. Kay labog nanay ugat na. Mana guys, na nabalhin. Ay, tayo silong sa ni. Kaya arong sigurado nga makasurvive. Taglabi lagi. Ito yung agmix lagi guys. Ay, panihapon na. Lasing ko naman. Hoy! Mabangga lagi! Sige. Atak na. Saging og buwad kay wa man ta ginamos ron. Sili nga nagpuwa sa kahang sa sili. Suka nga nagpuwa sa sili. Ha?
Panda, kaila ka na panda. Good morning. Huy, naon sa magkarang bulinga man mo. Amin. Amin. Ha? Maglubog mas. Namahaw na ko. Mas lako. Unsa man na yung sugidanay? Baon? Kaniud to. Yung ano pa ako nimo. Bayad ako ay harap panghatag nimo. Manghiis ako, wapas manang. Di man ko no. Maka saka mong tatay dito sa janan. Sa saman. Manghiis ako daan. Sa akin ay sa ganiha nga. Martes ako sa pa-inject di ko no ron kay maglaba pa ko no. Dami karon guys sa animal bite kay magpa-inject ni tatay. Sa mga utang na masabad. Nay, katuod ka nay? Katuod ka sa mga opisina? Tawagan ra ko no tay imungan. I-vlog mo kuno sila. Koy labot tani ha. Kamo ra yang ipapriso. Taga Duwiro ko no, mga gwapo ra ba? Nauli na mi guys. Ara kasugas hangin oy, mura mo palit sa gamay ra bintana gi-open. Kalit ko ka lipong ganina. Uy, higda jud ko pag-abot. Lain na sang gibati, mura mahagbog ang lawas ba? Mao day dyan nilang giingon ba? Saan naman eh. Maniud to tanin jo, nagpalit na may nagkarne. Pasabaw ko og karne kay ikan ka karne gahapon buwan bitaw pa gahapon. Buwan og saging, karne sa punta. Gamay ra gud pod. Mao imong paniud to. Gahapon kay buwan karnihan sa lang po nato ron kay para kuan pag atong istomago. Yo, sa atong istomago sige pagkabuwad nangugi tas kinabuhi aron makakaon putag sudan. Hala guys, ara daghanam dinig sudan. Ara pa jang daghana. What? Oh, wash your hands. Come on, wash it properly. Daghan dai sudan gigitagaan ming marilog nga sudan ara pa jang fresh init-init pa. Ay, di na ta magluto rong hapon kay nana tay mga sudan. Ay, karon pus marila gatod gining palit ko karne wala ta ko ning palit katipid ta ko kuan pila man to 400 ang kilos karne. Kita mo ning gipamutos-putos. Napay mga pansit, napay dinuguan. So, si bawanay pala man dyan, Mariel. Tami man giluto. Dagana ra ba dyan, sarap dyan kakaha. Mora guys, aghang gipaluto. Sinabaw, kay lami higop ng sabaw. Maniud to ta? Lami sinabaw. Lami ni takagluy Maganda rin dyan guys. Danay batang nagilak-hilak guys. Stop crying now. Nihilak siya kay magupit ni. Let's go. Don't worry. Come on. Come on, let's go outside. Don't worry. It's just Tito Dokoy, see? Dana ra tate. Ha? Me. High five, Tito. Hilak-hilak ka, di ka pautan nga tanawan na yung buwarang taasan ha? Magpa-ID na ni si Zani, na ni Zakut na na buhok kay ilaron. Hala guys, grabe ka sa kasangin. Nagwalangkat, tagahuang ko. Halatay! Malangkat naman eh. Ang kasagasag-adog hangin. Natusitan ka na. Tatay will hold you kay nanay have a headache. Tatay will hold you. Talak ka. Do not be scared ha, it's just Tito. Tito will not cut your ears. Cover your tito. No, not me. I'm so tired. My head hurts. Kasi mali ko kayo guman. Yung mga libo ko tatay, dengan pagupit ka tay. Pero di ko alam ito. Dali na, cut hair na. No. Don't run. I'll be here. Come on, I'll hold you. Do not sit, just stand up. Oh, ni struggle na talaga rin yung pupit. Magugang tani mong gugat ka. Nanay will hold you. Ha? Kita tulbos? Hold mo. Don't worry. See? It's not even painful. Ito lang. Pangkasay sa buhok. Wow, that one is Kung ka really nang good. sok, wala kong gaya. Ako na isang dukoy. Pag mo buhok. Sakit ka doon. Wala akong steel brush. It's okay. Okay, cool. Don't do that. Don't do that. Ilok mo na. It's okay. It's not painful. Mau na diha pagupit. Dapat lagi kada buwan ni gupitan. Kay arong si kalisang kay required naman sila mag-take picture. Hindi kay mana picture kay bisa magnaong. Yeah, handsome now. That's what did you say? You are handsome? Don't move your hand. Almost done now. Almost done at the back now.
Ingan man dyan, I'm handsome now. Sana all. Is Dalton handsome Straight now? your head, Dalton. Straight your head. Kaya tara kang pasisitan, init di ay. Straight your head. Dalton, straight your head. Here. Don't Turn around, move. turn around. No, like that. Straight your head. Straight. Okay na, Dalton. Don't look down. Look at nanay. Look at Palit, me. tag-brush na. Katong, That. okay, katong soft kadyo. Look at me. Look at Kaya nanay. pang sili guys ko, ano? Go. Look at nanay. Parang diray na. We will take a bath after. Dalton, okay? don't We'll move. use the Don't shower. move your head. Don't move. Don't move your head. So we'll get Ito done. pag-ibakusan nila sila. We'll get done. Yeah, Dalton is being a good boy today. Wow. Gusto gas hangin. Uy, You have a reward. Reward ka, reward. Ice cream. yay! If Dalton don't cry, Tata will buy ice cream. Okay? Yay! Okay, Dalton? Is it good? Dalton? Good? Ice cream later? Ha? Ice cream later. Ice cream later? And Dalton, Coconut. Coconut na? May coconut nga kung ice cream. if Dalton is being a good boy, Tata will buy ice. Okay. Don't move. Ang dami hand is more water. Oh, almost done. Don't move. Almost done. Don't move, don't move, Don't don't- move. You're on the side now. Almost done there. Like that. Look, Tito Dukoy. Look. Look here, Tito. You see, Tito is happy. Tito is happy. Gilukan mo ko siya. Mga nasa hindi sa ganang gilukan. Wala na ni. Almost done. Is it kiti-kiti oh, Dalton? Huwag na, di pa maanad. Don't move, don't move. Almost done. Don't move. Almost done. Tito Dukoy is being so fast now. Ha? So cute. Naghan pa yung mga pamutput, no? Kato, mula ta to? Hindi siya magtagliran. Ayaw, ayaw, bleed. Delikado pa lang, bleed. Aksin, langgan. So cute, Dalton. Dami ko pawa naman. Cute ka to Alam mo, pawa. maligid sa gikot-kot kanina ng arang katuwa ko, no? Heads up. Almost done. I'm here. I'm here. Almost Stand up, done stand na. up. Kanay, dun dari nga side sa gagilutan. Don't move. Shh, don't move, Dalton. Gilutan lagi. Okay. Don't move. Almost done. Tatay will buy ice. Queen. Finish this one. Heads up. Heads up. Don't move your head. Steady rin lang. Steady your head. Almost done na. Ito na tayo. Lagi naman po dyan ito. Ang hawi. Nagbuwan na ito po. Head up. Ikaw di ka patupi. Kawawan, do ko tupi. Upaway ko koy. Paupaw ko. Lain. Grabe kas pa nang daghana. Lain na din mo. Si Mikal bura. Si Mikal ba pero nga nagporma design. Kuya. Ano pura murag ugo look. Dalton is handsome now. Almost done there. Nabagaan na. Buhok na, buhok. Di, daanan na din na sa kaute. Don't move. Almost done now. Here we go. Yeah, aircon. Free aircon in the outside. Mana jang bukol na, bukol pikas. Ang patok. Pero man, di man po sa iyong na mailhan na patok. Butoy. Di ba butoy? Bayad daw kung bara po kayo warta. Guys, ako. 150 naman. Hindi ko mag-out na, mular ka ko, ngayon ng motos binabadyo. Hindi maka, walking tao mas buntag. Hindi pa, dugo pa ka. Dito ha. Almost done now, so we can. Tatay will buy ice cream. For your reward. Later na, after you sleep. Don't move ha, almost done. Heads up, heads up. Heads up. Like that. Okay, don't move. Don't move now. Hey. Almost done now. Tama ka dugo. Don't move ha. Ito is moving na siya. Don't move. Libur. Ang libur po. Hindi po
Nadudo ang trabaho. Naman siguro, nag-rapid sa po. That. Pero kung tatay Agay kata-katahan na wala masito. Parang halos na ng bata, medyo mawagin nga. Okay, almost done. Out na, upaw din na dito. Kay gubot. Upti ka, Lula. Di ka It's not on your hand, ha? Lutog. Kay Tito Dukoy is holding the scissor. It's dangerous. Pawan dyan kong Lula, Scissor pwede. is dangerous if you move. Ano naman, mahagan ka? Dito, upaw. Ano yung gusto? Upaw, deh. Si Mikalbo. Si Mikalbo nga, zero dyan. Okay, Delton is almost handsome now. After you take a bath, you look yourself in the mirror, ha? You're handsome na in the mirror. Nga, yun na, pura mi, daho, ah. Delton, don't move. I'm next now. Huh? Tito Dukoy's work ko no, yung lagtan. I'm cleaning my bird. Isang na ABC na. Turn around. Don't move, ha? Ilan nga result ko, eh? Pero city na, hindi ka rin nilduwas na rin na. Ang gini, bay sakit, agad to ini. Kita ko, manipit lang nga na. Masamad dito. Tapos sa mga bulbul. Katong taxi ka ng 100, ay 800, kaya lamit ko tuloy. Hindi kong lubat ra. Hindi gapon, bisag lubat. Delton, don't move. Almost done dito. Kuhaan gamay kay mo na ba na ikisag mo bagbag. Aha. Close your eyes. Almost done. Tito Dukoy's cutting your bangs because it's so long. Oh guys, parang arkita na guys. Nanay, what's down.